chapter 6 Matthew 27 kwakhona uwonke namhlanje yamthulile ezinto esekhaya. Matthew chapter 6 Matthew chapter 6 Matthew chapter 6 isihloko sithi amalizo nemithandazo nokuzila. Kodwa sizofunda ivesi eziyi-13, sizofunda ivesi eziyi-13. Abafikileyo kuvesi 1 ifundeka ngohlobo. Lumkani ukulungisa benu ningabenzeli ebusweni babantu, ukunga ningabonwa ngabo, okanye aninamvuzo kuyihlo osemazulwini. Verse 2. Ngoko xa sukuba uliza abantu ungahlukumisi ixilongo phambi kwabo, njengoko benza ngako abananisi ezindlwini zesikhulu nasezitratweni, ukuze bazukiswe ngabantu. Inene ndithi kuni, bawufincile umvuzo wabo. Ke wena xa uliza abantu, asingazi isandla sakho sokhohlo into eyenziwa sisandla sakho sokunene, ukuze amalizo akho abe semfihlekweni, aze uyihlo obona emfihlekweni akubuyisele ekuhleni yena. Naxa sukuba uthandaza, uze ungabi njengabananisi, kuba bethanda ukuthandaza bemi ezindlini zesikhungu nasezimboneni zezitrato, ngokuze babe nokubonwa ngabantu. Inene ndithi kuni, bawufincile umvuzo wabo. Amen. Ke wena xa usukuba uthandaza, ngena egumbini lakho, uthi uluvalile ucango lwakho, uthandaze uyihlo osemfihlekweni, aze uyise osemfihlekweni akubuyisele ekuhleni. Nithandaza njalo ke, maningenzi belembelele ingeyanto, njengabeentlanga, kuba bebaoviwa ngenxa yamazwi abo amaninzi. Ngoko maningafani nabo, kuba ekwazi uyihlo enikusweleyo ingekamceli. Thandazani ngoko nina nenjenje, bawowethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho. Bufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni, njengokuba kusenziwa emazulwini. Siphe namhla isonka sethu semihla ngemihla, usixolele amatyala ethu, njengokuba nathi sibaxolela abo banamatyala kuthi. Ungasingenisi ekulingweni, sihlangule enkohlakalweni, ukuba bubakho ubukumkani namandla ngosuku kuse kuwo amaphakade. Amen. Nkosi ngesipelo ufuna kuzwayo ngoku. Molweni nonke, ninjani namhlanje? Ndiphilile nami Nkosi, ndinovuka nibone ecaweni namhlanje. Namhlanje siyabhiyozela i-Valentine's Day, ndinovuyo emva kwicawa sizothatha imifanekiso, njalo ndinovuyo ngazo, ndinovuyo nikhona. Ndicela umiso ukufunde ngokuba xa ndithetha isiXhosa, I have like 30 minutes kuphela ndiphelile. So ndicela umiso ukufunda ngokuba besifunda izinto zininzi namhlanje. Ungafunda phaa ndicinga niyayazi ezi verses, ngesingesi sibizwa loo nto the Lord's Prayer. The Lord's Prayer. Nkukho abantu baseMerika bazothetha le okanye bazothandaza le. And bendifuna ukucacisa ezi zinto namhlanje yindlela yokuthandaza ngakumbi ukuba usindisiwe ngoku. Kukho indlela irongo ne-right nelungile ukuthandaza. Sizoshumela ngezo zinto namhlanje. Nkosi umiso. Namhlanje sele sifundile, but masiphinde kufunda umthandazo weYesu Kristu. Iqala verse 6. Xolo. Uright miso. Verse 9. Ewe, verse 9. Ithi thandazani ngoku nina ninjenje, bawo wethu usemazulwini, malingcwaliswe igama lakho.
mabufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho nasehlambeni, njengokuba kusenziwa emazulwini. Siphe namhla isonka sethu semihla ngemihla, usixolele amatyala ethu, njengokuba nathi sibaxolela abo banamatyala kuthi. Ungasingenisi ekulingweni, sihlangule enokhohlakalweni, ngokuba bubo bakho ubukumkani, namandla, nozuko, kusekuwo amaphakade. Amen. uYesu uyafundisa indlela yokuthandaza. Khumbulani, kukho utshintsho okanye kukho xa sifunda iTestament endala, uThixo wafundisa abafundi bakhe, abantu bakhe, amayuda, le ndlela ukuphila ngayo. Nangoku wafika uYesu Kristu, njengoba besithethe ngayo kule veki elidlulileyo, uYesu uyatshintsha zonke izinto. Hayi ngokuba uyaqaphela amayuda okanye hayi ngokuba barongo, uyazama ukunceda amajintayo. Niyandiva? Xa sifuna iTestament endala, uThixo uyathanda, uyasebenzela amayuda kuphela. Nangoku xa sifuna iTestament entsha, uThixo ufuna ukutshintsha izinto ngokuba ufuna ukusindisa amajintayo. Thina, amen, ndingumjintayo, ningamajintayo. Niyandiva? Xa sithi Gentile ithi asingamayuda, niyandiva? Alright. So xa sifuna iTestament entsha, uYesu uyatshintsha izinto ngokuba unganceda amajintayo. And so xa sifunda ezi zinto apha, sifunda uThixo uyatshintsha izinto uthi ngoku nansi indlela yokuthandaza. Umthandazo yinxalenye ebalulekileyo yobomi bukaKristu. Umthandazo yindlela kaThixo yokwakha ulwalamano lwethu naye. Ngelishwa, amaKristu amaninzi aphenjejelwa yinkcubeko kwaye asiyazi indlela echanekileyo yokuthandaza. Kwesi verse, uYesu usifundise indlela yokuthandaza. Ukuze sifunde ukuthandaza, kuqala ndifuna ukubonisa indlela engalunganga yokuthandaza. And there's really only one thing ukubonisa, and uYesu uthethe ngaso xa sifuna verse 7. Kukho indlela engalunganga yokuthandaza. uYesu akasifundisi lo mthandazo. Xa sifuna verse 9 ukuya verse 13, uThixo uYesu akasifundisi lo mthandazo ukuze siwaphindaphinde amazwi akhe. Niyandiva? Akasifuni ukuphindaphinda nje amazwi akhe. Asikuthethe ngokuthe ngqo into ayithethayo. Kukho icawe ezininzi apho nalapho, abantu baphinda umthandazo. Ndiyayazi ama-Catholic bazophinda umthandazo. Bakholelwa ukuba uThixo uyakusabela khokho. uThixo akanamdla kukaphindaphindo. Akukho ndawo iBhayibhileni apho sifunda ukuba umntu uphindaphinda amazwi. Niyandiva? Oku akuyo iBhayibhile. Funi verse 7. uYesu utsho apha, nithandaza njalo ke, maningenzi milembelele ingeyento. Ngesingesi ito vain repetition. Njengabentlanga, nansi into. Abantu basindiswanga okanye ithini iBhayibhile? Njengendoni bentlanga. Niyandiva xa iBhayibhile ithi njengabentlanga? It's like those people that serve other gods. Okanye abantu bakholelwa oThixo.
okanye abo abantu abakholwa ngoThixo wasebhayibhileni bakholela oThixo. Bazophinda izinto. Xa bathandaza bathi baphinda izinto nje. Noba xa bacula baphinda izinto. uThixo akakhathali ngezo zinto. uThixo uyakufuna, uThixo ufuna ukuva amagama akho. Niyandiva? Xa ndithetha nothatam, andiphinda izinto xa ndithetha naye. Niyandiva? Xa uthetha nomntu uyaphinda izinto. Hayi, thetha nje. uThixo uyasifuna ukuthetha nje kuye. Niyandiva? Verse 7 itsho nithandaza njalo ke maningenzi milembelele ingeyanto njengabentlanga kuba beba boviwa ngenxa yamazwi abo amaninzi. Ngoko maningafani nabo kuba ekwazi uyihlo enikusweleyo ningekhamceli. Nino uYesu usibo oxolo xa sifuna verse 7 uphindaphindo yindlela abantu abangebahendi abathanda ngayo kwizithixo. uYesu usibonisa umzekelo wamthandazo. Kukho xa sifuna verse 9 ukuya verse 13 kukho izinto ndicinga izinto ezi-6 esinokuzibona kumthandazo wakhe esinokuzenza xa sithandaza. Uyasibonisa i-pattern yakhe. Hayi kufuneka siphinda ngqo amazwi akhe. Uyasibonisa the pattern or the way ukuthandaza. Ndifuna ukunibonisa ezi zinto zi-6. Ndifuna nokuthetha ngendlela umthandazo omnceda ngayo umKristu. Mandithethe loo nto ukuba akutsindiswanga ayinomsebenzi ukuba uthandaza okanye hayi uThixo akakwazi ukuva ngoba unezono bomini bakho, unezono bomini bethu. Xa ujonga uyabona izono zenu ukuba usindisiwe namhlanje. Ngela mzuzu xa uwamkela uYesu Kristu ufumene i-sacrifice sika Yesu Kristu. Ufumene igazi lika Yesu Kristu. Sinangoku emva kokuba uwamkela Yesu Kristu, xa uThixo wakubona ubona igazi lika Yesu. Ubona njengo ubulungisa ngoku. Amen. Ndinovuyo. Ngoku emva kokuba singathandaza. Makhe sibone indlela uYesu asifundise ngayo ukuthandaza. Kodwa masiqale sithandaze. Amen. Masithandazeni ngoku. Nkosi ngomzekelo Thixo. Nkosi ngomzekelo wakho. Ndincede namhlanje Thixo ukubonisa abantu bakho indlela ukuthandaza ilungile Thixo, elungileyo Thixo. Ndicinga sele bayayazi ezi zinto Thixo, but kufuneka sibaqinisekile Thixo ngezinto zakho. Thixo ndicela uzuncede isiXhosa sam, ndincede ukuvakala Thixo namhlanje. Nkosi ngabantu bakho Thixo, masibiyozela i-Valentine's Day yethu namhlanje Thixo, sincede ukubulela ngezinto zethu Thixo njengosapho njalo. Siyakuthanda Thixo, ngakumbi Thixo, phezu zonke izinto, ukuba kukho umntu akasindiswanga, nceda bona ukuwamkela uYesu Kristu namhlanje Thixo. Siyakuthanda kakhulu Thixo. Sincede ngama sifunde ngayo ngegama liki Yesu Kristu. Amen. Maka sibone indlela uYesu asifundise ngayo ukuthandaza. Ukuba ufundi verse 9, uYesu uthi thandazani ngoku nina nenjenje. Bawo wethu usemazulwini. Yekuqala sibona apha biza kuThixo. Kufuneka sikhumbule ukuba sithetha nabani. Amen. Sithetha nomdali wehlabathi. Ngamanye amaxesha
xa ndichitha ixesha nabantwana bam okanye inoba besidlala. Ngamanye amaxesha abantwana bam bazobadlala, bayadlala nje, bazondibiza uJosh, amen. Bayahlekisa nje. But kufuneka ndibakhumbuze, andingumJosh, ndingumtatakho, amen. Uyandibiza tata, amen. Daddy, okanye dad, niyandiva, uyihlo, uyise. Badinga ukukhumbula bathetha nabani. Ngamanye amaxesha ndizoxelela bona andingumhlobo wakho, amen. Andingumhlobo wakho, ndingumtata wakho, niyandiva. Masikhumbule xa sithethe noThixo sithethe kumdali, amen. We're talking to the creator of the world. Asithethe kumhlobo wethu, asithethe ngomntu nje, biza kuThixo. Sikufuneka sikhumbule ukuba sithethe nabani. Sithethe nomdali wehlabathi. Simele sithethe naye ngembeko. Njengo Yesu Kristu uthi verse 9, bawo wetu osemazulwini, our Father which art in heaven. Qondani ukuba uThixo ungumncedi wethu. uThixo ungumncedi wethu. NjengamaKristu uThixo akaqaphuki kuthi. uThixo ufuna sifunde ukuxhomekeka kuye. Xa sishumayela zonke izinto namhlanje, uThixo uyasifunda. uThixo uyasifuna ukukwazi, kufuneka sifunde nendlela ukuxhomekeka kuye. uThixo ufuna siye kuye xa ndidinga. Yekuqala sithi xa sifuna verse 9, biza kuThixo. Verse 9 kwesibini ithi apha, malingcwaliswe igama lakho. Malingcwalise igama lakho. Biza kuThixo kwesibini, mzukiseni xa sithandaza. Mzukiseni, glorify the Father xa sithandaza. Malingcwaliswe igama lakhe. Oku kuthetha ukuba igama likaThixo lingcwele. Oku kuthetha ukuba ufanelekile. Igama lakhe lingcwele. Njengoku uthandaza, qala nokubulela uThixo ngezinto akwenzele zona. Sinentsikelelo ezininzi. Amen. Utsho apho uYesu uyabonisa umbeko yekuqala. Kwesibini uthi, malingcwaliswe igama lakho. Hallowed be thy name. Ithi igama lakhe is holy. God's name is holy. He is our helper, ngumncedi wetu, kwaye he is the gift giver. Amen. uThixo wethu uyathanda njengam. Ndithanda ukunika abantwana bam izipho. Amen. Omama, otata, nithanda ukunika abantwana benu isipho. Ewe? Sonke sithanda loo nto. Nithanda ngeChristmas ukuthenga impahla entsha. Amen. Sithanda ukunika abantwana bethu izipho. Iyafana noThixo wethu. Uyathanda ukusinika izipho. Masimbulele. Amen. Masimbulele. Xa sithandaza masikhumbule ezi zinto, masimbulele. Ngoku masichaze masikhumbula izinye iintsinkelelo zikaThixo. Yekuqala, ikhaya. Amen. Masibulele uThixo ngekhaya lethu, okanye abazali bethu, okanye abantwana bethu, okanye umyeni wethu, okanye khosikazi, ukutya, umsebenzi. Amen. Singabulela uThixo ngezi zinto. Free healthcare. Amen. Free healthcare. Masibulele uThixo. Izibonelelo okanye i-grants. Masibulele uThixo sifumane i-grants. Usindiso, umoya ongcwele, abahlobo, icawa, iBhayibhile. Ininzi kakhulu into esinokuyithetha. Ndifuna kuninika i-homework namhlanje. Okay? Nine-homework namhlanje. Xa nifika ikhaya namhlanje, wenza uludwe lwazo zonke iintsikelelo. uThixo ukhuphe zona. Bhala phantsi iintsikelelo zakho. NjengamaKristu ndiyafana. Sonke siyafana. Abantu bonke bayafana. Sithanda ukuncina
ngezinto izimbi bomini bethu endaweni yokuba izinto ezilungileyo bomini bethu. Amen. So ndizo ni challenge namhlanje. Ndiyanifuna ukubhala phansi zonke izinto nifumene from uThixo ezilungileyo. Bhala phansi zona so singakhumbula singakwazi uThixo ulungile. Emva kokuba umbulele ngazo. Kwesithathu xa sifuna verse 10 icho apha uYesu mabufike ubukumkani bakho. Kwesithathu xa thandazele ukuba kwenziwe ukuthanda kwakhe. Masifunda ukuthanda kukaYesu Kristu. Amaxesha amaninzi sicela uThixo ukuba enze oku sifuna akwenze. Denza lonto. Sibone uYesu esithi ufuna ukwenza oku uThixo afuna akwenze uYesu Kristu. Simele silandele umzekelo wakhe. uYesu Kristu xa sifunda iBhayibhile sifunda Jesus Christ prayed many times eBhayibhileni apha kuphela. And xa sifunda umthandazo of when we read the prayers of Jesus Christ, sifuna uYesu Kristu ufuna ukulandela ukuthanda kukoyise. He wants to follow the will of his Father kuphela. Simele silandele umzekelo wakhe. If it's good enough for Jesus, it's good enough for us. Amen. Ukuthanda kukaThixo kuqibelele. Ayinzima, ilula. Ngamanye amaxesha njengamaKristu sicinga andifuna ukulandela uThixo kakuhle because uzotshintsha ubomi bam. Okanye kufuneka ndilahla izono zam. Andifuna ukulahla izono zam. Andifuna ukutshintsha ubomi bam kuThixo. Sicinga ezi zinto. Amen. Ndicinga ezi zinto ngamanye amaxesha. Ukuba ndilandela uThixo kakuhle then ndizodinga ukulahla abahlobo. Ndizodinga ukulahla ezi zinto ndithanda kakuhle. Kodwa nina kufuneka sikwazi ukuthanda kukaThixo kuqibelele. Ayinzima, ilula. Wenza ubomi bube lula xa sifuna ukwenza oku afuna sikwenze. Matthew sahluko 11 verse 28 ukuya verse 30. Matthew sahluko 11 verse 28 ukuya verse 30 ithi, Yizani kum nonke nina nibulalekayo, nisindiswayo ngumthwalo, ndoninika ukuphumla. Noba nifuna ukuphumla nje. Ngamanye amaxesha ndifuna ukuphumla nje. Amen. Niyandiva? Sinabantwana, sinezinto zimbi ebomini bethu, sinendondon andiyazi. Lo mntwana ufuna ukuphumla. Amen. Uyakhala nje lo mntwana. Ngamanye amaxesha njengomntu ndifuna ukuphumla. Ndisiva njengomntu ndidinga ukuphumla. Sonke siziva lewe. Did you know that when you follow the will of God, uThixo uyanika ixesha lokuphumla. Funi verse 28. Matthew sahluko 11 verse 28. Yizani kum nonke nina nibulalekayo, nisindiswayo ngumthwalo, ndoninika ukuphumla. Thabathani idyokwe yam niyithwale, nifunde kum, ngokuba ndinobulali, ndithobekile ngenhliziyo, noyifumanela ukuphumla imiphefumlo yenu. Kuba idyokwe yam imnandi, nomthwalo wam ulula. When we follow our will, we make mistakes. We don't always know what the right thing to do is. And sometimes we make bad decisions and we cannot rest xa sisenza izinto ezibi ebomini bethu. Kodwa xa silandela ukuthanda kukaThixo singaphumla. Amen. Singayazi senze izinto ezi-right bomini bethu. Yindoni ithando kaThixo. Ukuze ukwazi ukuthanda kukaThixo,
kufuneka uqale wenze oku ukwazi kakuhle. Xa uthembekile kwizinto ezincinci, uThixo uya kukunika izinto ezinkulu. Kukho abantu bazothi, what is the will of God for my life? What is the will of God for my life? Ndifuna ukulandela the will of God, but andiyazi yintoni le. Undizokuxelela intando kaThixo. To do the will of God is to do the will of God. Mandicacisa. You know ilungile ukuya ecaweni ngokuthembekileyo. Qala ngayo. Ngena ecaweni ngokuthembekileyo. Emva ixesha funa ilizwi likaThixo imihla ngemihla. Emva ixesha thandaza qokusasa. Na phambi kokuba ulala, thandaza. Xa uqala ukulandela intando, when you start to do the will of God that you know, then He will reveal more of His will to you. Nyandiva. Xa uqala ukulandela kakuhle emva ixesha, xa uThixo uyayazi angakuthemba, then uzukunika ininzi. He will reveal to you more of His will. Kwesithathu sithi thandazele ukuba kwenziwe ukuthanda kwakhe. Funi verse 11, masibuya sahluko 6. Verse 11 icho, siphe namhla isonke sethu semihla ngemihla. Kwesine, mthembe ngemfuno zethu. Mthembe ngemfuno zethu. Trust Him for all of our needs. Yiyo loo nto sithandaza phambi kokuba sitye. Ukuba akuthandazi phambi kokuba utye, dithemba nizoqala loo nto. Qala loo nto namhlanje. Ngokuba xa sithandaza phambi kokuba siyanika uThixo manditi, we glorify God and we give Him the praise xa sithandaza phambi kokuba sitya. Siyambulela uThixo ngezinto asenzela zona. Kubonakala ngathi abantu abaninzi baseMzantsi Afrika banethemba lokuba urhulumente uza kubanceda. Kukho abantu baseMerika bathemba urhulumente ukunika bona izidingo zabo. Kodwa nina nonke nilumke ngokwanileyo ukuba nazi ukuba urhulumente akaloncedo lungako. Amen. Kutheni abantu bazothoyi esitratweni qongonyanga ngokuba urhulumente abamamele. Amen. And you are smart enough, and I'm smart enough to know, we're not dumb in here, we're smart enough to know that abazo mamela. Amen. No babazo mamela kancinci, no babazo sinike izinto zincinci, but ndiqaphele bathanda ukunike izinto phambi kokuba sivotela. Amen. Ngoba siyayazi ngoba kodwa uThixo akasebenzile we. uThixo uyasithanda nyani. Urhulumente ufuna izinto kuphela. uThixo uyakufuna. Ufuna inhliziyo yakho. Nyandiva, singathemba uThixo wethu. Singathemba uThixo wethu. Mandibuza mbuzo. Have you tried to trust Him? Have you attempted to trust Him phambili? Sithi siyathemba uThixo, but have we really practiced what we say? Nyandiva? More homework. Thandaza leveki for into, for a certain thing. Noba kutya, noba imali, noba job, noba into, andiyazi. But indaweni yokuba yokuqala nje thandaza leveki and bona ukuba uThixo uzophendula okanye ayi. And ukuba uThixo akaphenduli inoba kukho ingxaki bomini benu, inoba kukho izono uyazifihla okanye akusindiswanga njalo. But singathemba uThixo. Singathemba uThixo. Nonke nilumke ngokwanileyo ukuba nazi ukuba urhulumente akaluncedo lungako.
Ungajongi kurhulumente ukuba alungise ingxaki zakho. Khangela uThixo. Khangela uThixo. Trust him. Uthi uYesu apha verse 11, give us this day our daily bread. Siphe namhla isonka sethu simihla ngemihla. Kuni verse 12. Iti apa city number 4, mthembe ngemfuno zethu. Number 5, ukuze uxolelwe. Masithandazele ukuze uxolelwe. Funi verse 12. Usixolele amatyala ethu njengokuba nathi sibaxolela abo banamatyala kuthi. Khumbulani, uThixo uYesu uyatshintsha izinto. Besithethe ngezi zinto kule veki elidlulileyo. Umntu usinisiwe uyayazi. God is the judge. Inoba kukho abantu bazinza izinto ezimbi bomini bethu. Inoba. I'm sure most of us in here have had somebody that has done wrong to us. Mandithetha lonto. God will judge them. Aitina, God will judge them. Nyandiva? Mandithetha nyaniso namhlanje. Bekuko amadoda amantatu that have they have succeeded at robbing our church. Aniyazi ngezi zinto, but there have been 3 men who have robbed our church. By that I mean they have extorted the church. They didn't come in with guns and steal, but they extorted us. Nyandiva? They put us in a situation where we had to pay them for a certain reason. Nyandiva. Into imbi kakulo. There have been 3 men who have done that to this church. 2 of those men are dead. I would be very scared. I'm sure it'll happen again. But when people rob from the man of God, or when people rob from the people of God, yo doyika. Yandiva? I didn't do anything to them. My God helped me. Yandiva. Now, dilusizi, but I'm very sad that they're dead. I wish ebenetuba ukuva evangeli pambili, but God is a perfect judge. Yandiva. And people will continue to do bad things to you in your life. It's going to happen. It happens to everyone. But andizokhala ngezo zinto ndizothetha noThixo wami. Yandiva. And he will take care of us. He will take care of us. Verse 12, icho usixolele amatyala ethu njengokuba nathi sibaxolela abo banamatyala kuthi. Sithanda ukucinga ngezinto ezimbi ebomini benu, ebomini babo. Asithanda ukucinga ngezinto ezimbi ebomini bethu. Nyandiva. We are no better than anyone else. I am no better than anyone else. I'm a sinner and I deserve to go to hell. Just like you. We sinematyala, sinezono bomini betu, and sifanele ukuya esagweni. Kodwa uThixo wasithanda. And wasinike uYesu Kristu. And uYesu Kristu wasifela kuthi emqamlezweni. And xa bendina 6 years old, ndivile indaba ezungileyo. And ndawamkela uYesu Kristu. And nina ningathetha lonto namhlanje. Bekukho ixesha xa nifumene uYesu njengomsindisi wenu. And ukuba ukhona namhlanje nakusindiswanga, ungawamkela uYesu Kristu namhlanje. Sona mihla le kufuneka sibe nomkhwa wokucela uThixo ukuba asixolele. uYesu wafa emqamlezweni ukuze siphile sikhululekile esonweni. Asimele silawulwe isisono sethu. Xa sifuna ukucela uThixo, xolo. Xa sifuna ukucela uxolo, sifunda ukuxhomekeka kuye. We must continually ask God to forgive us of our sin. Verse 13. Icho Yesu ungasingenisi ekulingweni,
sihlangule enokuhlakalweni ngokuba bubo bakho ubukumkani namandla nozuko kuso kuwo amaphakade. Amen. Number 6, mcele ukuba asincede ngesihendo. Masikhumbule ukuthandazela, mcele ukuba asincede ngesihendo. Esinye sesizathu zokuba sisokole esonweni kukuba asithandazi phambi kokuba senze nantoni na. We know what happens on Friday night and Saturday night kitchen. In the location. Amen? We know what happens at certain people's homes every Friday and every Saturday. Maybe we continue to fall into the same bad habits because we've not followed verse 13. Do you pray on Friday nights for Thixo to help you not to sin? If not, masiqale kuwenza lonto. Masiqale kuwenza lonto. Maybe another time ndizothetha lonto. Mna ndiyayazi ingxaki zami. Ndiyayazi xa ndizoba nezono. Nyandiva? There are certain times in my life where I know I struggle with certain sin. Inoba ndithanda ukuhleba. Phambi kokuba ndiqala ukuhleba, ndidinga ukucela uThixo undincede. Nyandiva? Phambi kokuba ugene endlini nalabantu, thandaza phambili. Nyandiva? Verse 13 icho, let's ask God to help us where we know that we fail. Some of us struggle with certain things. Some of us struggle with other things. Ainomsebenzi isono siafana. Ainomsebenzi. No one sin is better than anyone else's sin. Ziafana zonke. Nyandiva. Uthixo uthetha lonto. UYesu wasixelela lonto kuliveki ipheleleyo ngabekhathi sahluko 5. So, if you struggle with something and you know every week, I'm going to struggle with this sin. And noba zama ukuthandaza phambi kokuba ugena. Nyandiva. Xa sithandaza kusivumela ukuba sisondele kuThixo. Sifunda ukuxhomekeka kuye. Alright? Now Nina, andinexesha ukushumayela ngayo, but xa ufunda verse 16 kuya verse 18, uzofunda le ndlela. Do you know what it means to fast? To ukungati Jesus teaches us the correct way to fast from verse 16 to 18. Verse 19 kuya verse 24. UYesu uyasifundisa ukuba sixhomekeke kuye. Xa sifunda ukuxhomekeka kuYesu, siqalisa ukumlandela ngayo yonke inxalenye yobomi bethu. Yonke inxalenye yobomi bethu. Maybe it's easy for you to give God Sunday mornings, but it's hard for you to give God Friday nights. When we start to give ourselves to God more and more, and when we start to depend on Him more and more, then He starts to get from us things that we never thought we could give. You know, ndizo teti nani iso. Ndithanda ifootball yose melika. Amen? Niyayazi lonto. And diageza kakoro, okay? But diayazi uThixo ebendibizwe ukube mfundisi, ukube missionary. And during football season, ndithanda ukubukela Tennessee Titans kusasa ngo 1 o'clock. Badlala kusasa ngo 1. And bendicinga uThixo ukuba uyandibiza ukube mfundisi, andizobakwazi ukubukela Tennessee ngeveki ngo 1 o'clock. Yageza kakuru, benigeza kakuru. But after I started to give more and more myself to God, I realized that I don't care if I miss the game at 1 o'clock. Nyandiva? When we start to give ourselves to God, we realize, the things that I used to care about, I don't care about anymore.
Xa ufuna verse 19 ukwe verse 22, masifuna verse 19 kuphela itsho ningaziqwebeli ubutyebi emhlabeni apho khonakalisa inundu nomhlwa nalapho amasela aqobozayo ebe. Ziqwebeleni ke ubutyebi emazulwini apho kungonakalisi nundlu namhlwa nalapho amasele angaqoboziyo ebe. Umzekelo, when you tell someone else about Jesus Christ, you know what you're doing? You're storing your treasure in heaven. When someone else gets saved because you shared with them the gospel, you know what you just did? You stored up some treasure in heaven. Enxa nisweleka, enxa niya ezulwini nizofumana ubutyebi, nizofumana i-rewards. And isityelelo sithi xa sifumana ezo rewards, uyayazi nenza ntoni ngezo? Sizoba nethuba ukunika uYesu Kristu umsindisi wetu rewards, crowns. We will be able to give to Jesus, our Savior, the rewards that we stored up in heaven. I'm not going to be able to give Jesus my pension. Ndingasabenza apha ehlabathini. And xa ndisweleka i-pension yam izoyaphi? Izohlala apha. Niyandiva? Ikhaya lam izoyaphi? Izohlala apha. Niyandiva? Imoto zam zizohlala aphi xa ndisweleka? Zizohlala apha. Kodwa abantwana bam, nkosikazi yam, icawa, abafana, abantu abasiniswanga, xa ndibanika ubomi bam, I'm storing up treasures in heaven. Niyandiva? Niyandiva? When you give your life to God, you store treasures in heaven. Verse 24, itsho xa sinikele kuThixo inhliziyo yethu kubalula ukulamdela hayi abanye, umlandela hayi abanye. Nokuba sithi akunjalo silawulwa ngabanye amaxesha amaninzi. Kubani ofuna ukukhonza abantu okanye uYesu? We all feel pressure from family. But in the end of our life, what really matters? What we did for our family or what we did for God? Ndiyayazi niziva i-pressure from usapho. Ndibona lonto umiso uthethe ngazo. Kamsinya uzogena ehlabathini. Ndithethe kakhulu ehlabathini? Hayi. Ha? Hayi ehlabathini. Entabeni. Ewe, kamsinya umiso, masilake masiwake bazogena entabeni. And kukho i-pressure from mamabo, tatabo, ubuthi babo njalo njalo. And ndiyayazi kufuneka bagene entabeni, ndiyayazi, but when xa niphuma entabeni, who do you want to receive the glory? Your mom and your dad or God? Cinga ngayo. Yani, cinga ngayo. And noba mamako uzoba nomsindo ngokuba akuwenza lonto okanye akuwenza lonto, but mna ndifuna ukuthobela uThixo ndifuna ukudumisa uThixo nobomi bam. Yandiva? All right, masiqibe masifuni verse 34 ukuqiba. Ithi apha uYesu uthi ngoko musani ukuxalela ingomso. Kuba ingomso liyakuxalela okhwalo. Buyanele iminileyo obayo ububi. Verse 33 ithi funani kethanci ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe. Suxhala nangomso. Ukuba uyalandela uThixo kakuhle asidingi ukuxhala nangomso. Singathemba uThixo ukusikhathalela. Xa sifunde ukuxhomekeka kuThixo sifunde ukukholisa ngaye. Ukuba uThixo unyamekela intyantyambo nenxa ngaba unokunyamekela. Fundi verse 28. Kanjalo yini na ukuba nixhalele into yokwambatha?
qalani inyibiba zasendle ukuhluma kwazo azibulaleki azisonti nokusonta. Consider the lilies. Consider the flowers in the grass. They have food. They have water. They have what they need, right? If God cares enough to make sure the grass and the flowers have what they need, how much more will He care about you? Suqala nangomso. Landela uThixo kuphela. Verse 30. Ukuba ke inqa leyo yesendle ethi namhla ibekho ize ngomso iphoswe ezikho wenjenjalo uThixo ukuyambathisa. Akai kunambathisa kakhulu ngakumbi na bantundini bulukholo luncinane. Ndicela nithobane inhloko nivale amehlo. Ingongoma yalo